Rahasia punya baby gemoy cek. Siapa sih yang nggak tahu kalau jadi busui itu pasti bawanya lapar mulu. Makanya aku tuh selalu stok cemilan di rumah. Nggak cuma baby yang gemoy, biasanya abis lahiran mamanya juga ikut gemoy ya. Nah makanya aku tuh stok cemilan yang less sugar kayak gini. Cookie Bites dari Mama Bear ini selain rasanya yang enak banget, mirip cooker premium pas lebaran itu loh mams. Nah ini juga rendah gula jadi nggak bakal bikin gendut. Cookies almond oat rasa keju ini tuh mengandung omega 3 dan juga tinggi vitamin B kompleks. Dapat bantu ASI jadi cepat keluar, meningkatkan produksi dan nutrisi ASI, serta mengentalkan ASI. Ingat ya mams, untuk selalu pilih cemilan yang sehat agar ASI-nya juga berkualitas. Yuk mams, buruan cekot sekarang juga, dijamin ketagihan deh.